Siempre pensé que las personas llegan a nuestra vida por casualidad, como hojas que caen sin rumbo, arrastradas por el viento de lo cotidiano. Pero esa tarde, bajo un cielo que parecía llorar con nosotros, descubrí que no. Que hay encuentros que no obedecen al azar, sino a una especie de destino silencioso. Que hay vínculos que se tejen desde antes de que sepamos nombrarlos, y que incluso cuando parecen romperse, siguen latiendo en algún rincón del alma. Mi mejor amigo y yo crecimos juntos. Éramos dos niños que compartían el mundo como si fuera un mapa por explorar. Las risas eran fáciles, los juegos infinitos, y los secretos se guardaban como tesoros bajo la almohada. Construimos castillos con palabras, inventamos universos en los patios de la escuela, y nos prometimos que nada nos separaría. Pero también hubo sombras. Discusiones que nacían de la impaciencia, silencios que se alargaban como inviernos, y momentos en los que el orgullo se volvía una muralla imposible de escalar. Había días en los que nos sentíamos invencibles, como si el mundo fuera nuestro terreno de juego. Y otros en los que bastaba una mirada esquiva para que todo se tambaleara. Aún así, siempre volvíamos. Hasta que un día no lo hicimos. Después de una discusión más fuerte que las anteriores, dejamos de hablarnos. No hubo gritos, ni despedidas dramáticas. Solo un silencio que se instaló entre nosotros como una niebla espesa. Pasaron los días, luego las semanas. Lo veía en los pasillos de la escuela, a veces con la misma mochila, el mismo gesto distraído, pero ya no era lo mismo. Ninguno de los dos se acercaba. Cada encuentro visual era una batalla entre el deseo de romper el hielo y el miedo a no ser correspondido. La distancia creció como una grieta que se abre lentamente en una pared. Y yo sentí que había perdido algo más que un amigo, había perdido una parte de mí. Porque él no era solo alguien con quien compartía recuerdos, era el espejo donde muchas veces me había reconocido. Su ausencia no era solo física, era emocional. Me dolía en lugares que no sabía que existían. Lo peor llegó una tarde de lluvia. El cielo estaba encapotado y el aire olía a tierra mojada y nostalgia. Caminaba rumbo a casa, con los pensamientos enredados, cuando escuché un ruido seco, violento, un auto había perdido el control. El chirrido de las llantas sobre el asfalto me hizo girar instintivamente. Y entonces lo vi. Ahí estaba él, parado en la acera, distraído, con los audífonos puestos y la mirada perdida en algún punto lejano. No se había dado cuenta del peligro. El auto se acercaba rápido, demasiado rápido. No lo pensé. No hubo tiempo para dudas ni cálculos. Corrí. Corrí como si mi cuerpo supiera lo que mi mente aún no procesaba. Lo empujé con todas mis fuerzas, y el auto pasó rozándome, dejando tras de sí un viento helado y el eco de lo que pudo haber sido. Caímos sobre el pavimento, empapados por la lluvia, con el corazón latiendo como un tambor desbocado. Él me miró. No dijo nada. Pero en sus ojos había algo que no necesitaba traducción. Un silencio que hablaba de miedo, de gratitud, de arrepentimiento. Y también de amor. No el amor romántico, sino ese que nace de la historia compartida, de los momentos vividos, del saber que, pese a todo, seguimos siendo parte el uno del otro. En ese instante entendí que nuestras peleas, nuestras diferencias, nuestras palabras hirientes, no significaban nada frente a lo esencial. Que hay cosas que no se explican, solo se sienten. Y que, a veces, hace falta estar al borde del abismo para recordar lo que realmente importa. Ese casi accidente no solo salvó su vida, también salvó nuestra amistad. Fue como si la lluvia hubiera lavado todo lo que nos separaba, dejando solo lo verdadero. Desde entonces, cada vez que discutimos, o cuando el orgullo intenta colarse entre nosotros como una sombra antigua, recuerdo ese día. Recuerdo el sonido del auto, el frío del pavimento, la mirada de mi amigo. Y entonces, todo se acomoda. La vida es demasiado frágil para desperdiciarla en rencores. Demasiado breve para dejar que el silencio gane.
Y aunque a veces no lo digo en voz alta, aunque las palabras se queden atrapadas en la garganta, sé que mi mejor amigo es, y siempre será, como un hermano para mí. No por la sangre, sino por todo lo que hemos compartido. Por lo que hemos perdido y recuperado. Por lo que somos cuando estamos juntos. Porque hay amistades que sobreviven a las tormentas. Que se reinventan en medio del caos. Que, como los árboles viejos, se doblan pero no se rompen. La nuestra es una de esas. Y cada vez que la vida nos pone a prueba, cada vez que el orgullo amenaza con separarnos, vuelvo a ese instante bajo la lluvia. A ese momento en el que el tiempo pareció detenerse y todo lo demás dejó de importar. Y entonces recuerdo que hay cosas que no se explican. Solo se viven. Solo se sienten. Solo se agradecen. Eso es todo, amigos, espero les gusten mis historias, no olviden suscribirse, dar me gusta y compartir para que YouTube lo recomiende a otras personas, nos vemos la próxima.